Halo sahabat Duta Elektro, aku punya rekomendasi kulkas yang keren banget nih. Ini dia, kulkas SAP SJN 162 NHS. Kulkas ini berkapasitas 133 liter dan memiliki mega crisper room, yaitu penyimpanan daging dan sayuran yang lebih besar. Selain itu, kulkas ini memiliki semi-automatic defrost system yang tentunya mempermudah para sahabat Duta Elektro dalam pencairan salju freezer. Raknya yang berbahan tempered glass jadi kuat dan kokoh dengan daya hanya 60 watt saja dan juga di cover garansi yang panjang yaitu 5 tahun kompresor dan 1 tahun spare part.